السلام عليكم, chers étudiants, chers stagiaires, chers élèves de première année bac. Alors aujourd'hui, on va définir ce qu'on appelle le compte. Bien sûr, le compte, on l'a déjà travaillé بهم في ce qu'on appelle les anciens exercices, لا في le bilan ولا في CPC. Alors aujourd'hui, on va les définir شنو هما بعدا. On va présenter ce qu'on appelle la présentation la plus importante اللي هي المعروفة عند tous les comptables, ce qu'on appelle les comptes schématiques. Alors premièrement, قبل ما نهضروا على هاد les comptes schématiques ولا on va les discuter pour après, نهضروا بعدا شنو هو le compte بعدا. Alors le compte, شنو هو le compte؟ هو واحد ال schéma، واحد une présentation، واحد الطابلو اش يبين لينا. في côté gauche تيكون عندنا les emplois، فلوس دخلونا خرجونا من ال côté droite، وشي حاجه دخلاتنا تحطوها في ال côté gauche. يعني منين جايه الفلوس c'est côté gauche، يعني côté droit تسميهم les ressources، و les employés في côté gauche. Donc alors في هاد le cas تيبعني ان هذاك ال côté gauche اللي فين غنستعمل الفلوس ولا غندخل فيه الفلوس تنسميوهم débit، تعطينا ce qu'on appelle les emplois. وكاين عندنا في le côté droit تنسميوه كريدي. نعطيكم exemple، عندنا مثلا le compte banque. Bien sûr, le banque كاين فيه deux comptes، حنا on va le voir plus tard. بحال في le compte banque عندنا في ال côté gauche عندنا فيه تنسميوه débit، يا فيه مثلا دخلات الفلوس، و côté droit عندنا كريدي ملي تنديرو une sortie d'argent. يعني débit هي entrée d'une manière اللي هي simple، alors في ال traitement من بعد نشوفوها بطريقه اخرى، و كريدي هي sortie juste في ال traitement ديالها. Alors تنقولو débit هو ce qu'on appelle les emplois، تنقول crédit ce sont les ressources. Donc منين جايه الفلوس؟ يعني les sorties جايه مناش؟ جايه من الكريدي، يعني on parle de côté crédit، يعني منين جايه و est-ce les employés شنو جابت لينا وشنو دخلت لينا تتسمى débit، يعني c'est une entrée، يعني on parle de emploi. Pour présenter simple de présentation simple تتكون بحال هكا la présentation، débit في la gauche و كريدي في ال droite، والوسط تيكون numéro de compte و le nom du compte. Alors دابا supposons انا عندي بحال ال compte ديال البنكه، débit فيه بزاف les montants، تيدخلوا فيه بزاف الفلوس، عاوتاني تيخرجوا منه الفلوس بحال le compte bancaire ديالكم. Donc غيكون عندنا في الاخر شحال غيبقى في داك le compte banque تيتسمى le solde. Alors داك le solde شنو هو؟ يعني في داك le compte الا كان débit داكشي اللي دخل ال compte ديال البنكه كبر من داكشي اللي خرج منها، صغر من ال crédit، donc هنا تنقولوا عندنا solde débiteur. وفي تنحطوه في البلاصه اللي ناقصه، علاش؟ باش يكون عندنا l'équilibre. حنا on va travailler l'application pour après. و supposons دابا عندنا الكريدي هو اللي طالع وال débit اللي ناقص، donc الا كان الكريدي كبر من ال débit تنحطو في الجهه اللي ناقصه، تنسميوه un solde créditeur. Bien sûr باش نعرفكم هادشي حنا on va travailler واحد l'application pour après دابا. Alors تتسمى واحد l'application juste pour comprendre les choses. Alors شنو هي l'application؟ قال لك مثلا des opérations داروا في هاد le compte اللي هو ال compte ديال la caisse، parce que les opérations suivantes ont été réalisées en espèces. Donc غنمشي automatiquement غنمشيو ن présenter le compte schématique ديال اش؟ ديال la caisse. Bien sûr في côté gauche débit هو فين يدخلوها الفلوس، و côté droite اللي هي كريدي منين تيخرجوا منها الفلوس. نشوف opération par opération, on va détailler les choses. Alors on va commencer. عندنا الفلوس اللي كاينين في la caisse، يعني les entrées اللي عندها واحد الفلوس avoir، donc حطوها في ال débit، donc parce que c'est une entrée 5000 درهم avoir، فلوسنا اللي محطوطين في la caisse، c'est notre argent qui est déposé déjà à la caisse, c'est avoir. Puis عندنا achat de marchandises خلصتها en espèces. Donc انايا lorsque j'achète la marchandise en espèces خلصتها حبه فلوس، donc راني خرجت 2000 درهم. Donc 2000 درهم ما نخرجوهاش من ال débit، débit محطوط فيها الفلوس، باش تبغي نخرجو تنمشيو للكريدي تنحيدو 2000 درهم. Puis عندنا les ventes، ملي تنبيع راني تنخرج السلعه،. وكنت خلصت en espèces، يعني الفلوس دخلوني l'espèce. فين غنحط الفلوس؟ في المجر، في la caisse. Donc غنحطوها في ال débit. Puis عندنا achat de fournitures de bureau، ماركورات، ستيلوات، je ne sais pas, les encres et cetera، شي 100 درهم. Achat يعني انا غنخرج l'espèce, bien sûr غنحطها في ال crédit, c'est une sortie. Après عندنا le 10 10, c'est vente de marchandises. بعت 2000 درهم automatiquement تخلص فيها en espèces، يعني الفلوس فين غيدخلوا عندي؟ Débit، يعني entrée. Alors après, qu'est-ce qu'on a? خلصت l'électricité، خلصت الضو ب 200 درهم، خلصتو en espèces. فلوس من خرجتها؟ من la caisse، من المجر، هي 200 درهم. Alors من بعد شنو قلنا عاوتاني؟ Régler les salaires du mois، مثلا femme de ménage ولا خلصت واحد livreur، عندي شي حوايج. Donc راه اني خرجت salaire du mois, c'est un exemple type. Donc خلصتو en espèces، يعني انا خصت une sortie، انا نحيدوها من ال crédit. Donc alors à la fin شحال total ديال ال débit؟ 8000. وشحال total ديال الكريدي؟ 3500. Donc total débit كبر من total crédit، يعني 8000 كبر من 3500، ولكن خصني نحقق l'équilibre. شنو الفرق بيناتهم؟ نشدو 8000 نقصو منها 3500، هي 4500. و puisque ان ال débit كبر من الكريدي، نحطوها بلاصة الكريدي باش نيكيليبريو ما بين ال débit وال crédit. C'est pour cela عندنا un solde débiteur ديال 4500. Donc ce qui fait غنحطها بلاصة solde débiteur، نحط 4500 باش جمعنا الكريدي دابا غيعطينا بحالو بحال ال débit. هادي c'est une application ديال le compte schématique، غير باش نعرفو comment on se présente. Bien sûr ديك la caisse راه عندها واحد الكود ديالها في ال plan comptable, puisqu'on parle la caisse، هضروا على الفلوس، on parle de trésorerie, il a un code. C'est le code 5161 qu'on va le voir plus tard dans des exercices ديال l'application ديال bilan CPC. Maintenant, on va passer au fonctionnement de compte. Donc le compte de l'actif du bilan، بحال la caisse اللي طرقنا دابا، ملي تيدخلوه الفلوس تنحطوه في ال gauche، ولكن الا بغينا نخرجوه الفلوس تنحطوه في ال droite، يعني في ال crédit. C'est pour cela les comptes de l'actif du bilan augmentent à gauche، يعني ملي تبغي نحطو فيهم فلوس تنحطوهم في ال gauche، ولا بغينا نحطو نشريو شي bien، شي matériel، تنعمروها في ال gauche. ال gauche يعني ملي تنزيدو شي حاجه، تتزاد عندنا شي حاجه في l'actif ديالنا. ولكن الا بغينا نخرجو، si on veut sortir, on va le créditer. Donc là, c'est le compte de l'actif. Alors, donc, les comptes de l'actif, تتكون une augmentation فاش la valeur d'entrée في ال débit، و تديمينيي la valeur ديالهم في la sortie، يعني في ال crédit. Alors نعطيو واحد l'application باش pour comprendre. عندنا au 1 1 2020, le compte matériel de transport اللي هو ديال l'actif, la classe 2, présente le solde initial de 30 000. Donc لا بغينا حنا نشوفو le compte ديال matériel de transport، ها هو débit crédit. Alors donc لا كان هو déjà فيه 300 000، خصها تكون في ال débit، ها 300 000 déjà فيه. موراها شنو درنا؟ لاحظوا ان ال matériel transport, c'est un actif immobilisé، يعني داخل في l'actif. Alors شرينا كاميون 110000، يعني انا شريت، يعني دخلت camion, c'est une acquisition. Automatiquement فين غنحطها؟ في ال débit، حيت دخلني، c'est une augmentation ديال l'actif ديالي، طلعات زادت عندي كاميو اخر. Puis اشنو درنا؟ شرينا voiture اخرى، دخلات matériel transport, bien sûr غنحطوها حتى هي في ال débit، 80000 درهم. Alors en plus de ça، واحد الوقيته بعت، j'ai cédé ولا vendu، بعت واحد ال véhicule ب 10000 درهم. Donc خصني نخرجها من ال crédit. Donc حيت القيمه اللي خرجات، واش باقي عندي؟ لا. Donc l'actif ديالي نقص بشحال؟ ب 10000 درهم. Donc on va le créditer. Donc القيمه ديالو تتنزل. Donc ما بقاوش عندي هاد les valeurs كاملين، طيرت واحد ال voiture، واحد ال véhicule ب 10000 درهم. Après جمعنا ال total ديال l'actif débit، شحال عندنا؟ 490000. و total ديال الكريدي شحال عندنا؟ 10000. Donc ال débit كبر من الكريدي، يكون عندنا un solde débiteur ديال 480000 درهم. هو اللي بقى عندي، حيت طارت ليا 10000 درهم ديال واحد ال matériel تباع ولا voiture تباعت. Donc de ce fait غيكون عندنا l'équilibre. Donc هنا وضحنا ان في les comptes de l'actif تيتزادو، تيتحطو في ال débit، وقيمتهم تتنزل ملي القيمة ديالهم تتهبط، ملي تنقصوهم من الكريدي. هادو les comptes de l'actif. Maintenant غنمشيو لاش؟ دابا غنمشيو les comptes de passif ديال ال bilan. Donc les comptes passifs العكس ديال les comptes de l'actif، parce que ce sont des comptes ديال ال capital، ديال les dettes. Les dettes تيتزادو ملي تنحطوهم في الكريديات، ملي تنقصوهم، ملي تنخلصوهم، تيتحطو في ال débit. Ce sont des comptes de passif، العكس ديال les comptes de l'actif. Ils augmentent de valeur، قيمتهم تطلع فاش تكون في الكريدي. بحال le compte fournisseur، خدت عنده في الكريدي ديال 10000 درهم ديال السلعه، وتخدت عنده كريدي اخر، تا هو غيتقيد في الكريدي، راه هو 20000 درهم، تولي شحال طلعت؟ 30000 درهم. Donc ce qui fait les comptes de passif تطلع قيمتهم في الكريدي، تهبط قيمتهم في ال débit. حنا on va voir des exemples. Donc العكس ديال قبيله. Donc هادو débit ت diminuer la valeur ديالهم في ال sortie في ال débit، تت augmenter la valeur ديالهم في الكريدي، العكس ديال les comptes de l'actif. نعطيكم واحد l'application pour comprendre. Alors عندنا au 1-1-2020، la dette de l'entreprise envers le fournisseur est de 13 000 dirhams. يعني كريدي اللي واخدينو حنا مع ال fournisseur اللي هو شحال؟ 13000 درهم. Donc لا بغينا نشوفو le compte fournisseur اللي هو le compte ديال ال passif circulant، داخل في ال passif. Donc on va mettre débit crédit. Premièrement le compte fournisseur، donc 13000 درهم راه هي كريديات اللي واخدين حنا مع ال fournisseur، لان تكون في ال crédit. Donc موراها يعني crédit. Donc موراها شنو عندنا؟ L'entreprise شرات à crédit، يعني خدت كريدي اخر مع ال fournisseur. يعني اش جا الكريدي؟ كان عندنا كريدي وزدنا كريدي اخر. Bien sûr حنا في ال crédit on va créditer le compte fournisseur شحال؟ ب 12000 درهم. Donc القيمة ديال الكريديات تزادو، donc طلعات القيمة ديال الكريديات. C'est pour ça تنقولوا il augmente de côté droit. موراها شنو درنا؟ Donc رجعات السلعة لل fournisseur. Donc ديك السلعة وحده منهم 500 درهم رجعاتها ليه، حيت السلعة ماشي تا ليها. Donc رجعاتها لمن؟ ال fournisseur. Donc غاد ديك القيمة ديال السلعة اللي خدتها راه نقصات، ce qui fait غنديبيتيو ب 500 درهم. موراها شنو عندنا؟ L'entreprise خلصات ال fournisseur 4000 درهم. واش هو باقا تتسالو داك ال montant كامل؟ لا، جات l'entreprise بغات تحيد عليها الكريديات، خلصات واحد 4000 درهم، automatiquement غتدخل عنده هو في ال débit. علاش؟ Donc القيمة ديال الكريديات غينقصوا. Donc داكشي اللي طلعت قيمته في ال droite اللي هو ديال الكريديات، ملي تنخلصوا 4000 درهم القيمة ديال الكريدي تتنزل، ce qui fait غنحطوها ليه في ال débit حيت دخلاتو 4000 درهم. Donc ال crédit ديالو راه مابقاش تسالني 25000 درهم، رجعت ليه 5000 درهم ورجعت ليه 4000 درهم، خلصها ليه فلوس. Donc le 20-1-2020 l'entreprise فيرسات ال fournisseur 10000 درهم par chèque. يعني ال fournisseur عاوتاني شنو دخلت ليه؟ عاوتاني زدت خلصت ليه 10000 درهم اخرى. Donc crédit ما بقاش يتسالني 25000 درهم، حيت رجعت ليه 5000 درهم ديال السلعة وخلصت 4000 درهم و10000 درهم. Donc القيمة ديال الكريديات اللي كانت طالعه في الكريدي راه خلصتها ليه هنا في ال débit. Donc شحال ال total ديال الكريدي؟ 25000. وشحال ال total ديال ال débit؟ Bien sûr راه هي باينة 14500. Donc هنا الكريدي كبر من ال débit. Donc c'est pour cela نحطوها في l'autre côté وغنسميوه solde créditeur باش نحققو l'équilibre. هي 10500، شتينا 25000 نقصنا منها 500 في 4000 10000، ولا شحال حطيناه comme solde créditeur حيت الكريدي كبر من ال débit. Donc باش يكون عندنا هنايا une égalité. Donc هنا qu'est-ce que j'ai expliqué هنايا؟ Le compte ou les comptes schématiques bien sûr وال fonctionnement ديالو. Alors bien sûr تنتمناو انكم تكونوا استفدتوا من هذه الحصة، ونتلاقاو ان شاء الله مع واحد l'exercice d'application على le bilan et le CPC باش نفاليديو هاد le bilan CPC باش ندوزو les autres livres comptables. Alors passez une excellente soirée et à la prochaine ان شاء الله. السلام عليكم.